Taɣect-agi d-iteddun isem-is A bu lehmum. Yettmaḥu Meɛtub, yettɛaraḍ ad xedmen leḥwayeǧ yelhan, akkagi, ad aẓen ar zdat. Meɛna d lḥaǧa iweɛren i tmurt-agi-nneɣ, xaṭer qwan akk les blocages, terwi akk lḥala, ma ad tekkreḍ ad txedmeḍ lḥaǧa imeɛnen. Am akken, wissen acu ɣ-yuɣen, ad d-tafeḍ à chaque fois il y a des blocages, et généralement, yeɛni, ça n'aboutit pas. Ass-agi, aql-aɣ dagi deg Uweqqas, deg Wat Ɛisa. C'est une preuve belli quand même, ma yella neṭṭef, ma yella numen s wayen nxeddem, ma yella nesɛa, meḥsub, lǧehd akka deg wulawen-nneɣ, ur nfeccel ara, yezmer ad nessiweḍ ad nexdem leḥwayeǧ igerrzen. Ltiyaṭer-agi n wayen yella ass-agi, yettwaxdem si medden yettɛicin dagi, xedmen-t s twizi, xedmen-t axaṭer bɣan ad t-xedmen, tella deg wulawen-nsen ad t-xedmen, ur ǧǧin ara ad d-jemɛen, ad d-asen les budgets, neɣ ad d-asen wid ara ixedmen, ad d-ceggɛen ama d ddewla, neɣ ad tteklen ɣef wiyaḍ nniḍen, tteklen ɣef yiman-nsen, xedmen-t. C'est extraordinaire. Aql-aɣ nenna-d ass-agi deg-s, ça fait plaisir. Ad sen-iniɣ tanemmirt tameqqrant, bravo, les initiatives am tigad-agi, d tigad-agi i neḥwaǧ. Neḥwaǧ cwiya n lxedma. Tikwal, awal ça va, nezwar cwiya quand même. Mais lxedma tikwal nxuṣ cwiya. Tanemmirt. Ay tefreneɣ ɛyan wid kan imeɛna. Ay akerfa taswiṭ s ifri. Ad tzerɛeḍ ur t-id-yeḥriqen leɛmer d-yuɣal. Ati lxir ad yerr tili. Ama ulac imɣi d-yesṭuṭucen, ad tamurt iga iqran. A kullec ad yuɣal d asuki. A bu lehmum, tiqqif kan ad ifaḍ unebdu, a bu lehmum. Ad tessuḍ lwerд ad yefsu, tafsut ad teḥlu. A tiḥdayin ad cmumḥent. Mi tɣileḍ ɣef yimagruḥ unnu, i tseddan deg uccu. Ad deg wul-ik tebren testant. As kra din yeddem-it waḍu, ziɣ tirga d aɣurru. Ami teḥṣuleḍ ad ak-ḍelqent. A bu lehmum, tiqqit kan ad ifaḍ unebdu, a bu lehmum.